et minu jaoks alati tuntud ja ägedad naised Larissa Jõgi ja Katrin Karu räägivad siis sellest pildist teie kohta, meie kohta, mis on nende uuringutest avaldatud. Tere kõigile headele tuttavatele, vähem tuttavatele, sõpradele. Täname Andrast võimaluse eest jagada oma lugu. Meil on ka oma lugu, me oleme pisut vanemad kui Andras, Talli on siin ja Talli kindlasti räägib natuke pärast. Ja ma täna vaatasin Päevalehte ja Päevalehes oli väike kommentaar Siili Sivasti, kes tuleb laupäeval Vabaduse väljakule sellise mõttega, et tal on oma lugu, tal ei ole repertuaari ja ta vaatab, mis väljakul toimub ja siis esitab seda lugu, mis parasjagu väljakule sobib. Meie paraku pidime läbi võtama natukene, nii et me ei esita seda lugu ja õnneks oma lugu kujuneb siin omavahelises arutelus. Aga me tahame jagada teiega ühte retrospektiivi, kuna meie identiteet on sama keeruline nagu teiegi, siis meil on ühte-teist teiega jagada. Ja alustame siis sellest, kes me oleme, et saate siis võrrelda, kas on midagi, mis meid ühendab. Me tuleme siis Tallinna Ülikoolist ja nüüd uue struktuurireformi kaudu oleme esindajad elukestva ja mitteformaalõppe suuna esindajad. Ja me identifitseerime ennast uurijatena, õppejõududena ja ka täiskasvanute koolitajatena ja seda just täiskasvana hariduse ja analootika valdkonnas. Meid ühendab see, et me oleme mõlemad õpetajahariduse taustaga ja kui me kokku lugesime, siis meil on 49 aastat õppejõu ja täiskasvana koolitaja kogemus. Kokku. Meil kokku vahepeal. Ja meid ühendab ka see, et me oleme kutsega täiskasvanute koolitajad. Nüüd, kui vaadata meie identiteeti, siis me oleme aru saanud, et meie identiteet on integreeritud identiteet. Ja see tähendab ka seda, et meie kogemuse struktuur on mitmetähenduslik. Ja see ajendas meid uurima ka seda ja lähemalt tutvuma seda, kuidas mõjutab selline integreeritud identiteet meid, meie valikuid koolitajatena ja kuidas võib-olla selline kultuuriline ja sotsiaalne tähenduste ruum, mis on olnud meie ümber, on mõjutanud ka meie koolitajaks kujunemise teekond. Kuulates Jana Põlmist, mul tuli selline mõiste veel meelde, et see on ettekanne väliselt Katrin, tuli lihtsalt selline mõiste nagu kairos. Ja ma arvan, et paljud on kuulnud sellist mõistet, see on kreeka mõiste, kairos. Ja ma arvan, et võib-olla siin võibki esile tõsta haridusministeeriumi aastatel 90, aga praegu, kes on aga toetav täiskasvanhariduse valdkonna suhtes. Ja 90. aastate keskel Eesti haridusministeerium võttis sellise otsuse vastu, et Eesti täiskasvanud koolitajad peavad saama õppida. See oli, ma arvan, hästi erakordne otsus. Ja selle otsusega on seotud ka meie ettekanne. Ja me lähme edasi selle küsimusega, et see on selline üldine küsimus, mis annab tähenduse võib-olla tänasele päevale ka. Et me küsime üksteise käest, et milline on olnud see teekond, et kuidas need täiskasvanud koolitajad, kes 90. aastate keskel alustasid ja lõid tegelikult neid muutusi, mis täiskasvanu hariduse koolituse valdkonnas tekkisid, et kuidas nemad kujunesid. Ja siis me otsime ka seda, et mis võib nendel koolitajatel olla ühist alustavate või vähem kogenud koolitajate vahel. Ja me oleme jõudnud
arusaamisele, et neid ühiseid ja eristavaid selliseid tegureid on päris mitmeid. Näiteks üks tegur on see, et saamislood on väga erinevad, mis ongi väga oluline. Missioon ja väärtus ei ole väga ühtlane ja on ka mõistetav, et miks need väärtused on nii väga erinevad. Ja ma arvan, et tänane päev võib-olla aitab natukene lähendada ja paremini mõista neid väärtusi, mida me kanname. Siis meie elu- ja töökogemus on väga erinev. Meie arusaamad õppimisest täiskasvanust õppijana on väga erinevad ja seetõttu meie tulevikunägemused on väga erinevad. Ja mis meid siis huvitas ja mida me teiega jagada tahame, meid huvitas eelkõige see, et mida on täiskasvanu koolitajad kogenud ja kuidas see kogemus on mõjutanud seda, kes nemad on või kes meie oleme. Ja siin võib-olla on ka hea küsida seda, et kes võiks veel peale täiskasvanu koolitajad rääkida täiskasvanu koolitajatest, et kes konstrueerib ja sõnastab täiskasvanu koolitajad. Et kas te olete kuulnud kedagi, kes räägib ka teist endist ja kes need inimesed on ja kuidas nad meist räägivad, et see on ka väga huvitav küsimus, sellepärast me viimasel ajal oleme kogenud, et meil on aeg seada oma piire, et on tekkinud palju huvilisi väljaspool kogukonda, kes tahavad meie kogukonda sõnastama hakata. Ja sellepärast on väga oluline mõelda, kes me siis oleme, et kui palju me oma piire tahame laiendada ja siia siis nii-öelda teisi inimesi kaasa võtta. Meid on huvitanud just alustavad ja kogenud täiskasvanute koolitajad ja nüüd ajavahemikus 2008–2016 oleme kokku oma magistrantidega koos uurinud ligikaudu 150 täiskasvanute koolitajad. Need uuringud on olnud erinevat laadi. Me oleme käsitlenud täiskasvanu koolitajaid lähtuvalt geograafilisest kontekstist, õpingute kontekstist. Me oleme käsitlenud läbi koolitaja mina kujunemise loo, oleme vaatanud väärtuspositsioone ja viimasel ajal on tekkinud ka küsimus koolitaja mainis ja koolitaja võib-olla kogukonna tunnetusest, mis on meie jaoks olnud nüüd aktuaalne. Ja me oleme püüdnud siis teada saada, kuidas on koolitajaks kujunetud, kuidas on koolitajaks saadud ning mis on täiskasvanu koolitaja jaoks tähtis. Ja võib-olla selline visuaalne kujunemise teekond, ehk me oleme siis küsinudki, et millised on need sammud koolitajaks kujunetakse. Üks näide ja see näide selle kohta, et mis meid võib eristada, aga seesama võib ka meid ühendada. Et kui nüüd võrrelda seda, et kuidas kogeb ennast, kuidas tunnetab ennast koolitaja, kes alles alustab täiskasvanutega või kes on otsustanud olla täiskasvanute sõber. Et kuidas tema ennast kogeb ja kuidas kogeb ennast täiskasvanu koolitaja, kelle kogemus koolitajana on peaaegu veerand sajandit. Need on väga erinevad kogemused ja me oleme tähele pannud, et alustajad mõtlevad endast kui koolitustegevuses osalejad, nad on õpetajad, kes tegelevad koolitusega. Ja selles kontekstis on neile tähtis see, mida nemad oskavad ja kuidas nemad oskavad. Ja hästi oluline on meetodite valdamine. Ja kui nüüd vaadata enam kogenud koolitajad, siis ta enam ei ole see, kes on algaja. Ehk siis küsimus ongi professionaalsest identiteedist, mis on küsimus ka sellest, kes ma olen või kes ma enam ei ole. Ja kogenud koolitaja enam ei ole meetodite kasutaja, ta ei ole enam nii kontsentreeritud oma teadmistele, oskustele, vaid tema fookus on iseendale, sellele, kes ta siis tegelikult on, et see selline professionaalne fookus iseendale ja sellele, kes on täiskasvanu õppija, hakkab üha rohkem esile tõusma. Ja mõned näited.
ja Aino on töötanud koolitajana 2 aastat ja Karinul 17 aastat töötanud. täna me räägime siis täiskasvanud koolitaja kogemusest, et kui siin Andres sai 25 aastat vanaks, siis 2015. aastal oli ka tähtpäev ja 25 aastat sai Balti ja Põhjamaade koostöös. Ja meie osalesime siis uuringus Nordic Baltic Cooperation in Adult Education, kus me siis kogusime lugusid ja kogusime kogemusi. Ja me ise uurijatena ja koolitajatena oleme sama põlvkonna esindajad ja meie professionaalse identiteedi kujunemise algus langes samuti Eesti iseseisvuse aja algusaastatesse ja jätkus siis ühiskonna ülesehitamisega. Ja see kogukond moodustab sidusa kogukonna just seetõttu, et neil oli ühine kogemus. Nad osalesid Põhjamaade ja Baltimaade koostööperioodil erinevatel kursustel, mis oli seotud täiskasvanud hariduse õpetamise ja õppimisega ja Nordic Folk Akadeemias pikaajalisel koolitusel. Ja mis võib olla veel, et need kursusel osalemine oluliselt mõjutas inimeste elukäiku, nende kogemust ja ka professionaalset arengut. Ja me läksime liikvele sellise eeldusega, et Eestis oli tekkinud vajadus täiskasvanutel koolitajatel uue identiteedi järgi ja tõesti seda identiteedi otsingut mõjutasid oluliselt Baltimaade ühiskondades toimuvad protsessid, aktiivne rahvusvaheline koostöö, uued suhted, kogemused, aga ka isiklikud ja professionaalsed valikud elutee käigus. Ja me oleme ka seisukohal, et selleks, et liikuda edasi, on väga tähtis teada, kust me tuleme. Ja meid väga huvitas just nende koolitajate käekäik ja nende ühine kogemus. Ja me mõtlesime tegelikult täna siin kindlasti saalis neid koolitajaid, kes on samuti nendel kursustel osalenud. Et kas te saate käega märku anda, kes on need koolitajad? Ka palju. Me käsitlesime neid koolitajaid selles mõttes 2 põlvkonnast lähtuvalt. Et põlvkondadel on sama positsioon ühiskonna arengus, sealt tulenev ühine kogemustaust ning kogemustele antud ühiselt jagatud tähendused. Ja kogemusliku põlvkonnana mõistamegi inimesi, kes on osalenud samades ajaloolistes, kultuurilistes või poliitilistes sündmustes või liikumistes. Meie koolitajad kuulusidki 2 põlvkonda, 1950. kuni 60. aastate põlvkond, kuulusid meie valimis 4 koolitajat ja siis 60. kuni 70. nõnda nimetatud sotsioloogid kutsuvad võitjate põlvkond, kus siis olid 3 koolitajat. Ja me mõtlesime, et tegelikult need koolitajad on justkui privilegeeritud koolitajad, et nad kuuluvad mõnes mõttes meie koolitajate eliiti. Ja uurijatena me kuulsime nende koolitajate elusündmusi, me kuulasime nende üleminekuetappe, nende elus tähenduslikku inimesi, nende isiklikke episoode elukäigus ja nende väärtusi, mis kõik mõjutasid koolitajate valikuid. Ja et siis perioodil 1994 kuni 1998 iseseisvumise taastamise järel osalesid nad Nordic Folk Akadeemias ja on osalenud nad siis sellises projektis nagu Learning for Sharing. Et võib-olla üks kommentaar selle valimi või nende koolitajate kohta. Nende kogemus eristub väga võimsalt nende koolitajate kogemust, keda me oleme enne uurinud või analüüsinud. See kogemus on sotsiaalkultuuriliselt väga võimsalt kodeeritud.
seal on väga võimsalt sees ühiskonna sotsiaalkultuuriline kontekst. See on, sellepärast me ütleme, et see on eliitgrupp, et hilisemates uuringutes või analüüsides seda üldse ei ilmne, et meie nooremad koolitajad tegelikult ühiskondlikke protsesse väga ei tunneta või vähemalt nad ei räägi sellest. Aga nüüd siin on väga võimas mõju sotsiaalkultuurilistel protsessidel ja see teeb nende inimeste kogemused väga eripäraseks. Ja me lähtusime ikka, meil oli ka selline teoreetiline raamistik, mis aitas meil seda kogemust ka analüüsida ja ma mõned märksõnad ütlen, et me lähtusime sellest, et inimeste isiklik elu ja kogemus ja ajaseosed on väga olulised, et mõista seda, miks see kogemus on just selline. Ja nende inimeste elus on olnud väga olulisi pöördepunkte, mille üheks pöördepunktiks on olnudki see kogemus, mida on omandatud nimelt selle Põhjamaade kas pikemate kursuste või projektide kaudu. Ja siin siis võibki rääkida, et tegemist on fenomeniga, et me ei ole sellist väga erksat ja tähenduslikku fenomeni enne märganud koolitajaid uurides ja sellepärast me ütleme, et tegemist on fenomeniga, millel on väga selged tunnused. Jah, et siin on see küsimus, et kuidas me kogemuseni jõudsime, et me otsisime lugusid ja kasutasime sellist spetsiaalset intervjuulaadi, et saada kätte seda, mida me otsisime. Ja nüüd on need tunnused, need tähendused. Et kogemuses ilmnesid siis tähendused, mida me uurijatena leidsime, et kogeti inimlikku, usalduslikku ja emotsionaalset keskkonda. Ehk siis koolitajad ütlevad, et see oli esialgu täiesti võõras. Aga selles keskkonnas oli palju ühistegevust, nad tunnetasid, et inimesi väärtustatakse, nad tunnetasid võrdsust selles keskkonnas ja õppijatest lugupidamist. Ja selle kogemuses sisaldus ka meie tunne, see koosolemine, koos tegutsemine, isiklikud suhted, vastastikune toetamine ja väga oluliseks peetigi seda, et Eesti koolitajad said olla üheskoos, ühes kogemuse ruumis. Ja mida veel välja toodi, oli see, et kogemuses ilmnes see, et õppijana oli ka õpitud teistmoodi, kui õpiti nüüd seal selles koolituses. Ehk tekkis uus kogemus õppijana, mis pani jälle mõtlema sellele, et millised on minu valikud koolitajana. Kogemuses ilmnes koolitaja professionaalne identiteet ja need väärtused, mis enda jaoks sõnastati ja siis ka mina tunnetus, et kogeti seda eneseületust selles õppimise kontekstis. Tekkis dialoog iseendaga, mille tulemuseni hakati ennast rohkem usaldama, ka koolitajana rohkem usaldama, kogeti enesekindluse kasvu. Ehk siis koolitaja jaoks oli Nordic Folk Akadeemias isikliku elu erakordne sündmus, nii nad väljendasid. Ja see oli tõesti kogeti maailmavaatelisena, elu pöördepunktina, professionaalse identiteedi rajamise võimalusena, aga ka põhjapaneva hariduse ja õppimisena. Ja kõik see mõjutas mõtteviisi, väärtusi, enesetunnetust nii õppija kui koolitajana. Ja nüüd hakkame vaikselt lõpetama ja tahame öelda võib-olla peamist, et sellest räägib hiljem ka George. Et meil on selline hüpotees ja see hüpotees leiab kogu aeg kinnitust, et kui koolitajal ei ole ühist haridus- või koolitus omandamise kogemust, kui seda ühist hariduslikku sotsiaalset ruumi, kus ühiselt kogetakse midagi, mis niimoodi mõjutab, siis nende professionaliseerumises ja professionaalse identiteedi kujunemises võib tekkida konflikte, katkestusi ja see identiteedi kujunemine ei ole väga stabiilne. Nüüd nende koolitajate puhul saamegi tõendada seda, et kui oluline on tegelikult rääkida koolitajate professionaliseerumisest, eks sellest, et üks selle aspekt on ühine
ma ütlen inetu sõna väljaõpe, aga ühine õppekogemus, kus õpitakse midagi, mida ühiselt saab kogeda, millest saab ühiselt arutada. Et see on väga oluline ja just see on väga mõjutanud nende koolitajate identiteeti, et aru saama iseendast koolitajatena. Nad on ennast ise sõnastanud, neid ei ole sõnastanud mitte üks inimene. Need inimesed on enda identiteedi iseenda sõnastajad. Nende identiteet on läbi põimunud nende isikliku elu. Ja meil on siis tekkinud üks selline hüpoteesina võib-olla mõttekäik, et selline stabiilsus nii siis identiteeditajus kui ka selles faasis, mida omandati koos, tagab selle, et identiteediloome on rahulik. Nad ei vastandu näiteks kutse omistamisele ja kutsele ja nii edasi, et nende identiteet on väga stabiilne ja kulgenud paralleelselt muu valikuga, mis elus ette võeti. Nad kõik jätkavad erinevates ametites ja paralleelselt sellega on jätkatud koolitajana. Jah, miks see on hea? Ei loe seda ette lihtsalt. See on sellepärast hea, et see võimaldab olla turvaliselt, tasakaalus ja kõige peamine, et sa saad endast aru, et sa ei kahtle, et kas ma olen koolitaja või keegi muu, et see selline isiklik tasakaal ja arusaam endast on tasakaalus sellega, millega tegeletakse. Võib-olla mida veel me tahtsime jagada, et nendest lugudest ilmneb ka see, millised on täna nende koolitajate väärtused ja mille põhjal siis tehakse koolitajana valikuid ja mille kaudu siis mõjutatakse ka oma professionaalset identiteeti ja professionaalset arendust. Ja selle viimase uuringu tulemusena me kirjutasime Katriniga kokku kollektiivse loo, mis on kokku pandud selle väga mahuka andmestikuga, mida me saime 7 koolitaja käest. Ja see lugu kuulub neile, see on nende isiklik lugu. Ja me oleme leidnud, et selle loo jagamine on väga oluline just nimelt sellises kogukonnas, nagu siin täna on, aga kuna meil ei ole palju aega, siis me loeme mõningad katked ja sellega siis lõpetame. See oleks nagu eile olnud ja aina kasvad kogu aeg. Ma ei positsioneeriks end vanuseliselt, sest inimene rikastub, saab rohkem teadmisi ja kogemusi, areneb kogu aeg. Oli väga kasulik, rikas aeg. Oli kohtumine uue kultuuriga, vana ja uue kohtumine mõtetes, meetodites ja tegudes. Põhjamaade ja Balti riikide erinevus oli ikka väga tajutav. Elukeskkonnas oli midagi äratundmist meie loodusega, keskkonnavahetus ja teise viisi nägemine, nii palju episoode, pöördepunkte, mis olid maailmavaatelised, näiteks haridusparadigmade mõistmine. See väga inimlik ja sõbralik, usalduslik keskkond, mida me koolitustel nägime, oli meie jaoks võõras. Ühistegevus, inimeste väärtustamine, võrdsus, õppijate erisus, õppijatega lugupidavad käitumine, keskkonna ja õhkkonna sihiteadlik loomine. Vaimne mõõde oli hästi võimas ja ka füüsiline ja vaimne oli koos. Kogesime, kuidas ka füüsiliselt tõmmati käima. See oli ka oluline kogemus. Miski maastik avanes, saime aru, et see taga on olemas suur maastik. Hakkas töö iseendaga, mis toimub siiamaani, teadmine, kes sa oled. See on vist kõige olulisem. Silmapiiri lööb ikka täiesti lahti. Kõik see on praeguseks vundamendiks, põhjaks. Need on puujuured
see pani aluse koolitajaks olemisele, on andnud võimaluse valida oma tee.